Mä voin teille yöltä, että Jumala elää. Mä teen sitä, kun mä olen palvat ytselestä. Ja te voitte kaa sitä teata. Tämä kirik onkin maa peal. Ja meillä on voimalusi temoga rääkida. Ja se on palvetamise läbi. Ja kui se on uusi asi teille, te saatte sitä teha. On se inimene, kes seda maa löys. Ja ma tean seda. Ja kui te tahate seda teha, et temaga rääkida, te võite lihtsalt kas või meeles või valju häälega. Te võite Jumalaga rääkida. Ta teid kuuleb. Ta teab, et te olete siin maa peal ja ta teab, mis asjad juhtuvad teie elus. Ja ta tahab teist kuulda, kuna ta on teie isa. Ta on meie ja kõikide inimeste maa peale isa. Ja meil on võimalus temaga rääkida ja see on palvetamise läbi. Ja mul on sellest väga kindel teadmine. Ja see asi, kuidas tema meid vastab, kui me temale palvetame, on tunne. Siis ma ütlen, et te saate palvetada. Ütle midagi Jumalale, küsi midagi ja ta teid vastab. Ja ma tean, et see on õige ja ma olen seda teinud ja teie võite ka seda teha.